Ha! Hai! Ha! Hai! Ondeh, gagah Uda lai. Katuju dek Neneng. Hai! Ha! Hop! Wih, ado urang sibuk kiro. Onde mandeh. Sakik. Dih. Onde. Sakik. Baa Da Bujang, lai ndak baa? Biaso, Diak, biaso, Diak. Biaso. Dalam ilmu persilatan, awak ko harus kuaik, biaso maniko, Diak. Adiak boleh dah. Sakik pinggang den. Sakik pinggang den. Onde. Onde. Marasai badan den. Medis dulu. Deh, Nek Dela, nan kaba alun jo baranak-anak ni. Ambiak HP doh ah. Bukak Instagram, ado nan ka dicaliak. Cubo doh, kok ado dapek cewek gadih doh. Deh, ko pojek ke rancak lo kah? Nak ma je ke? Ti karajo ma ngabanu kopo nyo dah komo lo jawab ke. Deh, ado cewek, Bang. Dedek, kama dedek ko? Tadi ado ndak salah urang mirip dedek ko lah. Kuah, caliak dak Diak, mirip Diak jo urang yang mancaliak di Instagram tadi. Kok ang mirip? Weh, walaupun adiak bantuak baruak, uda cinta ka adiak, Diak. Kaseh pa je mah. Wih, iyo, kiro. Harus siap-siap. Pai kau jadi lah. Woi! Ang kaseh bana ang cewek weh. Ang sia? Dak tahu ang aden pendekar. Weh, pendekar ang. Ang tanyo, ang mangan. Ang tanyo ka urang siko den preman dang siko mah. Preman ang, aden pendekar, dak tantu dang. Dak tantu pendekar den doh. Cik ko. Kare dak? Kare dak? Cubo tokok dulu ang. Deh, sakik lah, Mang. Yo, pandai-pandai sekarang, ya. Itu den kecekan kang siko. Jadi kok baranjak ang siko. Jadi kok bakokang je. Caliak langsung. Weh, ang kan. Lai ndak baa dia? Apa? Jurus andalan. Urang yang di Instagram tadi, ya. Caliak tadi, wah, mirip bana. Hah? Weh, ndak baa, Diak? Ndak, Bang, siko, Bang. Eh, siko, Diak. Jangan lupa like, komen, dan subscribe Mangalo Channel.